Varda, deso te costa 2 euro, go dito. Io sono stata malissimo.